Cathiang rel ding i ka thimmi cu a hmasa bik ah Rom cakuat dal 12 caang 2, Rom dal 12 caang 2. Hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u, sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nang lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. A pahnihnak cu Peter cakuat ukkhatnak dal 4 caang 19. Peter ukkhatnak dal 4 caang 19. Cucaah Pathian duhning a si ruang i temhnak a ingmi hna nih cun thil ṭha an tuahmi thawng khan Pathian sinah i pe ko hna seh. Pathian sinah i pe ko hna seh. A donghnak bik ah Salm 37, Salm hla fung 37nak caang 12 le caang 13. Miṭhalo nih miṭha hrawh ding khua kha a khaan i a hacang a rial hnawh. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun miṭhalo pa cu a nihsawh men ko, zeicahtiah luklak ah a rawh lai kha a hngalh. Kumzabu 17 lio ah hin Khrihfabu nih nih zarhpi ni ti an tuah. Mah cucu nih ngelcel zarhpi ni tuah cu atu ahcun an tuah ti lo. 1990 kum li ah belte ah khan Canada ah Toronto Airport pawng ah pastor pa phung a chim i an ni ciammam i nithum le zan thum an ni. I mah cucu Vinzat group pawl nih an Khrihfabu in an nih kha member ah an dinhter hna ti kha kan theih. Hi ka ah hin anih kong kha si loin pumpek zarhpi ti hi vawleicung khoika Khrihfabu tal nih an ngei hnga maw ka ti. Zion hi thil nan thiam thulh ka ti. A thiam hrim nan thiam. Pumpek ti cu si kaw pum khi va pek si ko a zei hrilhfiah ding um ti lo. Vun in hal ka duhmi hna cu nutung pawl misingpi ahohmanh zei a lawh lai thei lo bak i zu a din te lai ti zong theih lo, kut kiak ka kiak a cang te lai ti zong theih lo, nan thi nan sa a si lo bakmi an mui chakaruk zong kan hui nan kan zulh khi pumpek ti si ko cu. Pa pawl zong vei ngaknu tlangval lio ah cun ai dawh tuk rua vun ti ah hin ka vun ṭhit cang lai tiah khin an mui chiat a chuak ciammam i khi tukforhnak zong kha ra khunmi a lo. Mah i siseh ti bak i Bawipa Pathian hmai ah kut vun i si khi pumpek tahchunhnak ṭhabik a si rua tiah ka ruah. Pathian sin pumpek zong cu cu nih cun a tlinter ko rua ti kha ka ruah i tuchan kan fale belte hi zeipaoh online in ti hna kaw hmuh lo hawi hna khin vei pum an i pe hnik i zeiti khin dik an i pek hnga. 1960 kum 4 in 60 kum 9 kar tiang hrawng ah hin America ram ah nu le va an um i cucu America mi hi atu le tu atu le tu si loin mi tampi nuva ṭangṭhen a tam tuk caah tiah divorce i ṭhen hi kan duh hrimhrim lo ti langhternak ah pakhat le pakhat pum an i peknak langhternak ah voi 20 le voi 7 kutsih thlacamnak an tuah an ti ai um ciami kha. I pumpek timi hi zei thil kan tuah tik paoh ah a rak herhmi si. Tahchunhnak in pakhat tein vun chim ko ning law phundang ah ruah hin lo tein sianginn kan kai tikah ka professor pakhat pa bia ka philh khawh lomi cu Henry thesis na ṭial lai tikah hin zei kong dah ka ṭial lai tiah nai ruah tikah hin Bawipa nih a ka auh bak hi kong ṭial dingah Bawipa nih a ka fial ti i pum nai pek hnawhmi tiang khin a herh zong a herh. Keimah ka nunnak ca zongah a ṭhahnem lai tiah na ruahmi bak khi ṭial a fawi tlami sawsawh a si lai tiah thim hlah ti khi a rak ka ti bal. Zei thil kan tuah paoh ah hin Mirang nih commitment an ti i pumpek biafang a sawhtu tampi a um lai nain hika cun commitment ti kha ka lak i Peter cakuat chung i kan relmi commitment kha a Greek biafang hin Bible chungah hin voi 19 a um an ti. Cucu zeidang si loin luhlin bak i ṭuan kha si ko rua tiah ka ti. Cu nakin ka fianter kho lo. Sihmanhsehlaw thil a ummi pakhat cu pumpek lawng hi a rak za lo. Zeitahdah tiah a hmaanmi, a dikmi thil dik ah pum i pek kha a rak hau. Phundang in capo bang von chim ahcun Satan zong hi a pum ai pe ngai lai cu. Zeitik hmanh ah mi hlen a ṭul bal lo. Nihin tiang a kan hlen peng, a kan tukforh. A thin a sau khawh ning, a ral a ṭhat khawh ning, Pathian hmanh a zuamcawh khawh ning. Cucu si. Biaknak dang khi va zoh hna u selaw kan unau Muslim pawl khi pum an i pek khawh ning Bible caah mi pakhat caah a nun dawtnak sang bik a ngeimi cu a nunnak va pek khi si si cu kannih kan pe ngam lo cu thi kan ṭih ning hi sihmanhsehlaw Muslim nih an ngam tuk. Asiahcun pumpek cu zei khi dah a sawh kun? Hika ah hin kan relmi Baibal caah khan hi vawlei kal ning hin kal lengmang hlah u a ti. I hi vawlei kal ning hin kal lengmang hlah u ti cu zei khi dah va sawh hnga? Vawleicung cu tahchunhnak pakhat tein vawlei kal ning ti cu zei khi dah a sawh hnga? Sibawi pakhat le engineer pakhat le politician khi ramkhel rian lei in ngai tama hei ti ko sim kawl holh vun i lak ta usih law bia an i ruah an te. Keimah he ka biapi deuh tiah an i zuam. Sibawipa nih kei ka rian cu mu a biapit ning cu Pathian bak nih dakaw a rak thawk cu Adam kha mehse pek ciammam i a hnak ruh kha a lak i Pathian bak nih operation a tuahmi si. Pathian hi sibawi si. Keimah ka rian hi vei tuanbia a ngei a sunglawi bik a ti. Engineer pa nih ai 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 si hlah Pathian nih dakaw cacawn nikhat ni in zarhteni tiang vawlei a ser khi sernak rian vialte cu saknak rian vialte cu engineer rian si ti. Politician pa nih ramkhel rian nainganzi tama pa nih dai ko bu cu hna hlan ah dakaw vawleipi kha muihnak in a khah khah. Vawlei a hrawktu hi nainganzi tama pawl kan si. Vawlei khuaci a muihtertu hi nainganzi a si. Cucaah muihnak timi nainganzi kha vawlei cung han a biapi deuh. A dikmi, a hmaanmi politician si a hau ti kha an vun i ti. Cucu vawlei kalning pakhat ah hei si usih law. Cun vawlei kalning kan ti tikah hlan lio ah zeihmanh a um lomi kha atu tu cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih biatak kha nan hngalh ahcun cu biatak nih cun aan luatter hna lai a ti bantuk khin Pathian thil sermi hi An vun hngalh deuhdeuh, an vun hngalh deuhdeuh i khuasak tintuknak ca zongah electric te hna, engine te hna an vun tuah i thlapa cung kainak tiang. Khakha kan va cawn ding maw hi Baibal nih a ti hnga? Cu he pehtlai in cun annih cu an tar cang i chan nih a kaltak cang hna ti khi a va si hnga. Khemhmi kan ti lai maw? Chan tiluan ning in a dawi kho, dawi kho lo ti khi a va tla hnga. I science lei nih maw an hun chuahpimi vawlei scientist nih an hun chuahpimi Khrihfa an si lo zongah a hung chuakmi a bikin IT lei thiamnak hoi hna hi Khrihfa lo nih an rak chuahpimi a si caah Khrihfa nih kan hman lo ding a si, hman awk a si lo ti cu a si kho fawn lo. Khakha tu kha cu zapi ṭhatnak caah rak tuahmi khi a si. Sihmanhsehlaw ralrin a haumi cu Khrihfa dirhmun in Baibal kanmah ruahkhawh tawk te Baibal cung i hei ruah chinmi theology in kan ruah a si ahcun Khrihfa tampi cu vawleicung nawl hi kan cawn ngaite. America ah cu bantuk mic cu an hmang an ti si ahcun hika zong a hman ve kan duh. Atu hoi-na cu kan hnulei kha Rengkun a kai pumi Lainu kan ngaknu tete kha hika ah hin zeidik Lai thil an vun i hruk hnu ah khan hika hin hlanlio ka nu nih ai bah tawnmi puan bantuk a tang te an vun i ba dih i ai ze saya le an si dih hi ta ka ti. Saya le cucu vawlei cung kal ning fashion design lenglei thil kal ning si. I sihmanhsehlaw hika ah Paul nih Rom chungah vawlei kal ning hin kal lengmang hlah u a timi hi lenglei nih iPhone an hman caah nannih zong iPhone hmang ve u ti level sawsawh si dawh a si lo. Chunglei lungput Pathian a zum taktakmi lawng nih ngeih khawhmi lungput khakha a chim duhmi a si tiah Khrihfa nih cun kan ti ngam. Voikhat cu Hakha Ṭhawng Coffee cu si lo, a si dengmang. Pakhat nu nih kei ca min chim zong ka thiam lo kan fale nih nan duh bikmi coffee te kha si lai a sami te a vun pu te cu ahcun pakhat pa nih a pah coffee ca thang a tle dih ah na ka pah i coffee vialte a tang ah a tle dih hi a ti pakhat pa nih cun a men lo a vun ti mi cu Kan pa caah coffee a tle lo. A chungah coffee na rawn caah coffee a tle. A cungah ti rawn law ti a tle lai. A ti. Cu ni cun a langhtermi cu kan lung chungah hin zeidah kan rawn timi kha a thu aman a tlolmi Nai hrawng vokpul sa bantuk kan rawn ahcun khakha vawlei nun cawng lengmang ti hlah u i thar chuah u ti duhnak kha a si lai tiah a va si lo hmanh ah kan i lak ahcun a palh tuk lai lo dah tiah ka ruah. Thazaang laknak caah. Paul chan lio vawlei kan zoh tikah vawlei kal ning tiah a timi vun ruah tikah hin Khrihfa a rak hremtu hna Rom pennak hrawnghrang kha pakhat cu sawh dawh a si. Cu lio ah cun Niru chan pawl, sahrang tiah hun relmi pawl, sahrang a si, a lu pazet a si, ki pazet a ngei tiah har le fe in kan sayate nih an kan ciahtermi biathlam chung i thil pawl khi khamhnak hmuhnak ding le si hlei hlah, fimnak ding le si hlei hlah. Anmah kong ko cu nihin tiang kan vun cawn cu mu. Cucu ho nan si? Vawlei kal ning in a kalmi an thinlung chungah Pathian dawtnak a thei lomi hna nunning kha si. A langmi cu an chungah Pathian dawtnak a thei lomi hna niruh bantuk minung vawlei kal ning in kal lengmang hlah u tiah Paul nih a ti duhmi cu bawi si an duh tuk. Vawleicung bawi ka si paoh ah thih hnu cu vei a si paoh va si te ko seh ti khi an lo. Voikhat cu pakhat pa nih a nupi kha midang thah a fial hna. A fial hna tikah an rat hnawh i an thah hlan ah khan an tlaih hna. Biaceih zung an chuahpi i ziah mah ti cun na nupi cu na thahter hna, na fial hna tangka phal in a ti tikah vei mu ka nupi hi ka dawt tuk i keimah nih cun ka that ngam lo ti. Tuchan miphun dawt le ram dawt cu cu bantuk cu dakaw kan lawh caan a tampi cu. Herod zong kha zoh hmanh u. Herod Egypt ram in chuah dingah he le he le tiah harnak tampi an ton hnu ah tutan cu kan thlah hrimhrim hna lai a ti. Pathian nih a lung a hahter. A donghnak ah kal ai u a ti. Hluang rili, rili sen an va tan ah khan a hei dawi ṭhan hna. Kha ah khan Bawipa nih aa rel lo a ti i Moses kha a hman i rili sen chungah an thi. Mah ka ah khan Faro siangpahrang kha taya vei ah biaceihnak zung ah ratpi hna selaw kei ka si lo cu kei cu khuaruat vel ngei ka si dakaw ka thlah leh hna cu a hei dawitu hna cu anmah an si ko lo maw tiah i phet chem phun khakha vawlei cung kal ning a si. Daniel a ngan pathum a hme pakhat in pasarih tiang kan zoh tikah Nebuchadnezzar siangpahrang nih pe 90 a sang i hiti diameter khi pe kua a chin pe kua a simi suitung milem an ser. A biakter hna. Ka lung chungah zeidah hung chuak ti ahcun Kim Jong Il atu a nungmi si loin atu a nungmi a pa a thihnak kum hra cam tuak ah ni hra chung chaklei ah ṭahpuai an tuah. Mingi atu ralkap an thlah hna i annih chung hi an ṭap ngaingai maw ṭap ngaingai lo. An dihlak ṭhun suai voi ken dih hau in an um. Cucu a taktak ngaingai a simi si. Minung kan lungthin hi mu unau hna. Khrihfa mitin kan zoh si ahcun Pathian dawtnak nih a uk lo i a pial cangmi lungput khi cu thlachiat ruah dah ka um lo cu. Stereotype khin siseh law siseh law oh atu hi Pathian fa ka si rua e mi sawsawh ka si rua lo e siangpahrang ka si rua e tiah i ruah a si ta ko niru te nih Jesuh cu bawi a si ti a timi khan rak thahnak hna kha Jesuh an zum le zum lo nak in Caesar cu bawi a si ti khi dakaw an uar ko cu. Cucu vawleicung kal ning cu a si. Italy ram uktu Mussolini nan dihlak nih nan thei. A nupi he an zaam Spain lei ah lam ah an rak tlaih hna. An thah hna, an bingtalet in an ruak an rak thlai hna. Chim duhmi cu Baibal ca chung i tuanbia, tenglam tuanbia bantuk i an chimmi pawl lawng si loin nihin nunning hrimhrim ah hin hika i kan tlangtar nikum cu teinak petu cu Pathian a si timi kha a rak hmaan bakmi a si. Hi vawlei tuanbia hi Pathian kut ah a um. Hi vawlei tuanbia hi hi vawlei cu, cu a sertu kut ah a um. Kan hei ruahchanmi Bawi Jesuh Khrih ṭum ṭhannak A khi a muisam ki hei suai tikah hi vawlei hi Jesuh Khrih nih a uk dih caan kan hei ruahchanmi kha a si i tuchan zongah vawlei lei kal ning ahcun i rem lo ngai khawh a si. Zung khat a ṭhumi zong Winston Churchill khi England i hruaitu a si lio ah Lady Esther an timi he hin an i rem lo ngai in ti. I MP nu Lady Esther nih cun Hey Churchill, na va sining le cu mu na coffee ah hin thisi kan paih piak hnga ti. Churchill nih a timi cu e atu nak na nupi sining le cu mu ti si sorry. Na va sining le cu na paihmi thisi cu ka din ko hnga tiah zapi lakah an i ti. Cucu vawleicung kal ning a si. Voikhat cu Coventry timi khua ah kan va phan. Hlan lio i an sakmi si loin Japan ral hnu i England ram i an sakmi biakinn vialte lakah a ngan bik si. A ngan ngaingai. An tower i an bunhmi tung zong hi a san tuk ah hin helicopter nganpi in an bunhmi si. Cu ahcun a pawng ah hin vailamtah thir hi cun khi cirik a kai dih cangmi ai tar cun biakinn hlun a um. Japan ral ah Hitler nih bom Hitler cozah nih bom an va thlaknak biakinn kha an va khanghnak kha si. Aya cu ngaite cu kan ti. Nihin ah cun kan ram zong ah a hung um thluahmah. Cucu vawlei cung kal ning si. Siacun hi vawlei cung kal ning hin kal ti hlah u, nan thinlung kha Pathian tu nih a dihumnak in thleng hna seh law timi hi kannih Bible sianginn lei pastor lei holh cun be prophetic ti a si ko. Mi nawl va cawn i ngaknu tlangval kan fale mah khakha a kan ziau tiah maw ti lai u cih nanmah nakin dakaw kei hi ka parh pah cu thil pakhat khat design a chuah tikah ka uar ve vai cawk ka duh ve cu khakha va cawk kan duh lawng kha si loin a ngaingai ahcun hi Bible nih a chim duhmi cu kanmah tu kha vawlei nih rak kan cawng hna seh. Kanmah nih vawlei nun kha va cawn i aw anih nih ka uar an ti i vai ah daina a nun lio ah ai hrukmi aw a sam me kha mah tin a sam ker ma tin titi va cawn kha khetmi ti si loin kanmah tu kha midang nih rak cawn awk tlak in kanmah tu kha vawlei cite le ceunak i a si ding kan si. Cuti a va cawng lo hoi a va cawng kho lo hoi hna kha maw khetmi lo e chan a dawi kho lo te ruat lai u ci. Vawlei cungah chan a dawi kho lo bikmi cu lungthin ṭhalo si. A lenglei ahcun company nih an chuah rih lomi tluk in a tharmi angki ai hruk zongah khakha a si lo. I hi ah hin Pastor te hi a caancaan ahcun ah vei khuazongza an i thelh tuk anmah le rian zong ṭuan hna seh ti zong khi kan tong. Asinain chan zeitluk i a vun i thlen zongah amah min bakin study Bible hmanh an chuahpimi John Calvin Maxwell khi pastor a si khi. Company 500 nih lecture an auh, business ah an auh. 21 laws of leadership a chuahtu si. Thinlung ah Pathian nih a thlen lengmangmi pastor pa cu vawleicung dihlak American Army Academy tiang nih leadership caah auh a tong ko cu. Pastor pawl hi kan thinlung kan i tharchuah ahcun thlarau nih a tharchuah ahcun Pathian biadik cu vawleicung fimnak luala nih a ti kho lo. Vawleicung fimnak kan ti cu Satan sin in ra hlei lo. Pathian sin in rami a si ko. Sihmanhsehlaw a hman ningcang, a khuaruah ningcang kha zapi caah san a tlai. Cu bantukin upa hna, Khrihfa upa hna, laymen hna, amah min bakin Bible an chuahmi pa a um, England C.H. Lewis. C.H. Lewis Bible ti bakin an chuah. Oxford ah professor a rak si. Kan fale nih nan uarmi min ta min tami a su raw nan hei uar bantuk khan ka crazy ve voi khat cu cu ka ah an ka lenpi lio ah hi ka ah hin a lakphak tidin tawnnak hi ka ah hin ca a chim tawnnak ti ei va kal ta usih tiah va ka kal piu tiah ka va pal ta ve ka zei ka zei siseh law cu bang cu nih cun zei fimnak zong a ka pe hlei lo cu asinain ka chim duhmi cu layman sawsawh a si. A piangthar ciammam i atheist Khrihfa a piangthar ciammam i kum 40 dengmang a ti ah a piangthar ciammam i a catialmi hi nihin tiang Mirang nih ṭepkhuai in an fale an i lai an phuanpiak hna. Layman a si. Bible sianginn a kai tiah kan thei lo. Suimilam pakhat hmanh Bible sianginn kai dawh a si lo. Asinain cu pa mi sawsawh cu nihin tiang ah a cauk hi pastor pawl nih kan cawn cu, kan rel cu. A cauk pakhat cu IBC Chan Hnin Thang nih a leh kha Mere Christianity timi kha atu CSCC a um ko. Rel cio u. Ka ti duhnak cu kan thinlung chung i a dikmi, a hmaanmi khuaruah um a hauh ning kha si. I ka bia vung sau i donghleinak ah thapeknak lei tlawmpal te vun chim ka duh i atu ka chim laimi hi Zion Baptist Church cu kan nu kan pa a zei lei paoh ah fimthiamnak zongah leadership zongah Ngaihchia zongah kan in bochanmi hna a si. Cawnpiak a si hrimhrim lo. Cawnpiak a si hrimhrim lo ka chimmi hi mu. Cuticun nan tuah lai ti a si hrim lo fawh e. Sihmanhsehlaw cute cu nan sin i ka chimmi hi Lailei khuate ca tiang ka chim tiah kai ruah caah ka chimmi si i teinak petu cu Pathian a si tiah kan ti i cu ah cun thar chuahmi thinlung he pum i pek a hauh kha si. Cucu nihin i kan pumpek ni cu si. Cu ahcun pakhat te camping kan tuah tikah hin atu cu camping tuah caan zong cu um hlah kaw. Kei camping ramdang ah voi thum ka kai. Cucu walk to Emmaus an ti i nili chung kan rau. USA nih an thawkmi si. YouTube ah nan pu Google sinah tampi hal khawh a si. Pastor te nih camping kan tuah tikah walk to Emmaus zeitindah an tuah ti zong kha ruat usih law teinak teitu kan sinak i ṭhanghphawknak zongah a ṭha lai tiah ka ruah. A pahnihnak youth ministry kan tuah tikah hin England lei in an thawkmi thil pakhat a um i cucu zei a si tiah alpha course a si. Alpha ti cu Greek alphabet a hmasa bik alpha khi si, khi si i cucu zarh hra zarh 11 vei khi si kaw zei ka ti lai Bible kong le hawikom kong le ti i Bible tinṭan kha zalong tein tipil a ing laimi maw mino pawl maw kha bantuk kha si i cucu a bikin mino hruaitu youth secretary maw ti pawl nih khan kan i cawn khawh ahcun a ṭha ngai hnga. Ngakchia bia pakhat van chim ta ka duh i a pathumnak ah teaching methodology lei in kan ruah ahcun teinak petu cu Pathian a si kan ti tikah tualleng khi Nazari in upa pa bu tiang hla hla tete zong kan phan piak u. Khuazong za vinal zong in kan tar piak u. Tahchunhnak ah teinak petu cu Pathian a si ti a si cun teinak petu cu Pathian a si ngakchia zong nih baihat dih ding kan dihlak in baihat dih ding tete zong khi kan ti piak u. Cun atu ah hin youth kan ti i mino pawl voi tampi cu kan ram hi atu in kum 30 in a cunglei maw thi dih hna seh law cu lawng a ṭha lai ti te hna khi ka thaw ngai in chim kan hmang cu. Cuti a timi kha an hung upa i zei hlei hlah. Kha hika youth secretary hi pa sui ma si ho si ka thei lo. Ka vun chim duhmi cu youth secretary pawl, Zion Youth, HBA Youth, zei vision dah nan ngeih? Upa soi cu maw youth work si? Cucaah Denmark ah hin le ka sengkan ah Hong Kong ah hin ka hawile youth worker an um. Annih cu zeitindah an ti ti si ahcun zing office an kai, cu hnu ah chun nitlak an vak. Lam pawng ah ai chokmi, lam cung i ai chokmi, ai erhmi a phunphun kha bia an va ruah hna. Biakinn a phan lomi kha biakinn an phakter hna. An telephone an lak hna, an email an lak hna, an pehtlaih hna. Kha kha zut vuak a si. Atu cu zut vuak zong nih zei kha thei hlei hlah. Ti khawh bik ah camping, ti khawh bik ah leadership training, ti khawh bik ah Bible conference, cu ti lo vision kan ngei kho lo maw? Kan i hruai ning zong kha. Cucaah a donghnak ah Boeing si loin Airbus nih an chuahmi vanlawng nganpi A380 TV 380 timi khi minung 708 a dihlak ahcun a tlum an ti. A spare part tete, screw tete khin an vun rel tikah khi a dihlak a hlikhlok a dihlak ah tingkul tingnga si. Khi 2.5 millions mu khi a chung i a ke a kainak a hlei ka ti kha si. Kan dihlak hi screw pakhat pe tal kan si ve kho men. Cucu Pathian sin i pum i peknak, i tharchuahnak nih khan a kan sengtlaih dih ahcun buin eh, Airbus A380 a chuak ko cu. Cucaah ka vun relmi Baibal kha ka vun rel ṭhan lai. Miṭhalo nih miṭha hrawhnak ding khua a khaan i a hacang a rial hnawh. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun miṭhalo pa cu a nihsawh men ko, zeicahtiah luklak ah a rawh lai kha a hngalh. Teinak petu cu Pathian a si. Teinak petu cu Pathian a si. Ziah pum kan i pek lai lo. Uico nak le a rang na ngeih veve mi an i seh. Pakhat pa nih ahodah ai tei lai tiah ngakchia pawl nih an i hal. Tei seh ti na duh ahcun tei seh ti na duhmi kha rawl ṭha tein pe. Pakhat kha pe hlah law rawl na pekmi nih a tei hrimhrim lai. Rawl na pekmi kha commitment a si. Na pek lomi zong kha dinnak caah commitment a si. Teinak petu cu Pathian a si. Ka lawm.